Diolch byth ni. A wedyn maen nhw yma i gyd. 4 cam yn ôl o Lanefydd yn barod i gychwyn y Cystadleuaeth Parti Deulais heb fod dros 15 mewn nifer. Ffidil a Ffedog gan Mac wrth gwrs yw'r darn ar y Cainc, Moel y Wyddfa. Dyma 4 cam yn ôl ac fe gymera i fwy na 4 o'ch golwg chi. Trac y locsio a chwifio chwif